Chasalo Mandai amchaini Milingmalang hatio khlaijakha kaisa lukuthum panda. A pandani bisingtwi amchaini lukurokno bakjakha dalbidal manwi khwnwi. Pandani paithago dalbidal bodol yakarwi 12 voters romkha Tipra Motha bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamsok sogwi naharkha pandao manjaknai narwairok. A salni pandao manjakha TTAADC ni chairman Jagadish Debbarma, James Debbarma, Tony Debbarma no khobwi tei kubun adongrok. Aboni yagulono a salni pandano twi kok sakha pandao manjaknai narwairok. A pandani bisingtwino amchaini lukurokno bakjakha gunda, rignai, khwtwng tei chwrairokni thwngmungni manwi khwnwi. Political party o thangya karwi hani bagwino samung khai tongmani chwng tinibo nugo hai se. Kintu chwng Tiprasa rok nainani thangkha hwnkha hwnkhe hoito itihaso bul khaimani bagwi nana rokom political party chwng ma khlaikha. Kwchak bo khainai le hwnwi kwchak khainai laikha. Kuphur khainai le hwnwi Congress hwnwi Congress khainai laikha. BJP hai political party khainai laikha. Kintu khainai mani chini jotto sinimung se komorwi thangsio. Ekta time o Tripura rajyoni chini sinimung Tiprasa tongmani, kintu kwchak khaio hwnwi sinimung rok chini songduk bosong wngkha, upojati wngkha, Congress khaio hwnwi tai kubuni party ni chini sinimung rwjakha, BJP khaio hwnwi takhe Tiprasa rokno jonojati se hwnwi sajak sio. Chini obo hai khe sinimungno pojonto se sokomor sipjakha hai se. Bhasani kokno sanani thangkha hwnkhe Kokborok kokno sokomornani bagwi tabuk je lipi bai chwng swi gothogo, je lipi bai swikha hwnkha hwnkhe chini Kokborokni action tei sound kaham wngwi mano, pronunciation, uchcharon kaham wngo, kintu sei bhasani odhikar rok pojonto chini yakni tini segwi tonjago. Hwnkhe tini chwng bo jaga thangkha, tak nai nai di, Bihar hai jagao thangkha hwnkhe a jagani hani bumung khe Bihar, sinimung bongni Bihari. Punjab o thangwi nai nai di, Punjab o thangkha hwnkhe Punjab hao borokni rajyo o tongnai rokni bumung khe Punjabi, borokni hani bumung baino kosol. Manipur o thang naijak kha hwnkhe Manipur o tongnai borok rokni sinimung tamo Manipuri. Obo hai khe Assam o thangwi nai khe hwnkhe bongni sinimung tamo Assamese. Obo hai khe Gujarat o thangwi nai khe Gujarati. Kintu Tripura rajyo o nwng nai nai di. Tripura rajyo o sinimung tabuk tamo kubuni dopha rok se. Haiya da? Chini rajyo o sinimung tini tamo? Tiprasa da bisi bang na kubuni dopha rokni songkha bisi bang? Kubuni dopha rokni songkha bang. E chwng tini uansugwi nai nai sidi. Bwswk jora twi ekta time o chini hani bwsarok, chini hani Tiprasa rok chana chabaya, tongna tongbaya, kheto durum durum, jaga kani kani chini tongmani. Tini o kheto rok, ha rok sekjakmang, sekjakmang. Chwng tini chwng Tiprasa rok khaiba kami kami o bohogo mai kwrwi. Chwng Tiprasa rok khaiba lama kaham kwrwi. Tiprasa rokni hwnkhe twi kaham nwngnani kwrwi. Tiprasa ni hwnkhe pora lekha khainani bagwi school kaham kwrwi. Tiprasa ni hwnkhe jotto kisu sekjagwi chwng tong tongo. Kintu kubuni dopha rok hwnkhe Agartala hai sohoro kuchuk kuchuk building o tongwi, Dharmanagar hai sohoro kuchuk kuchuk building o tongwi, nini teibo Kailasahar hai jaga, Bilonia hai jaga, borokno tini chini hao phaiwi rajotto khai tong tongkha hai se. Bwswk jora twi itihas chwng bul khaikha. Ekta time o Bharat sorkar rok ei Bangladesh ni phainai rokno lokho lokho Bangladesh ni phaio hwnwi borokno judi i Tripura hani norwi kubuni rajyo o twlangya hwnkhe salsa Tiprasa komor sinai hwnwi borok sapaikha. Kintu sapaimani pore tini o jaga onek chakrajwk chakra rok tongo hai se. Chini yong dormo dormo songnai rok teibo chakra rok chini bwskango tongo. A time o Bangladesh ni borok rokno kubuni rajyo o twlangnani naiphuru, kubuni rajyo o sewi hone naiphuru, chini Tiprasa rokno chwng tamo andolon khaikha, sorgiyo Dosoroth Debbarma sir bo tini kwrwikha, kintu borokni bul netrite chwng bhumihinke bhumi dite hobe, udbastop agomon chai, ha kwrwi rokno ha ma baknai hinwi sabo chirikhok. Khasingo samani bukhukjwk, nini kok kwrwi khe nini jat kwrwi. Nini kanmung kwrwi khe nini jat bo porichoi kwrwi. Jora kaisa kubui kok chwng chwrai phuru ama song swndugo. O kolok kolok kanjaknai bului, rigenai sari, almari bisingo dai tono, bosoro waisa mwtai kotor, osa mwtai phaikhe, rigenai borok kanwi, osa mwtai khulum maya pho, rigenai borok kanwi, osa mwtai khulumkai, Ma Durga ashirbad khaiglak po. Aboni bagwi nogo rignai borok kan phano mwtai nanya thangphuru sari tikhlai kanlai. Chini bachwi song, chini bai songno hamjwk rohor phuru rignai borok rohorya. Khub kosto khai chwng tini chini borokno, chini bukhuk chwngno au rignai borok kanna phwrwng mankha, aboni bagwi bo chwng andolon ma khaikha. Kokborok chwng pori tongphuru Agartala o 70 sal, 71 salo kubui kok, Kokborok sarikya. Kokborok sakha chwng phatarni borok chini mwkhang solyarok thung thang ching tasadi hwnwi hwnjago. Tini Kokborok gan Astabal ground o rwchapmani sara Tripurani borok, Bharatni borok aswk khe khwnathokjago. Rani Bazar Mohanpurni bororok o tulung tulung ganno obo twma gan hwnwi ma hwno. Borok Kokborok gan khwnathokya tongba. Takhurok bukhurok ma tisaka, choba ma khainai. Tabuk chwng choba khainabo obono. Kono lama kwrwi chini bubagra chobao nokhorjak, mo choba chanai. Norok 5 bosor bai khata baidi, MLA nangya, montri nangya, thansa wngkhai chwng chini choba success khaimano. Kokborokno Tripura o rajyoni bhasha swikriti khlai rwmani chwng montri o kwrwi, MLA kwrwi, ha kiphilwi rwmani, aphuru chini party montri MLA kwrwi, chwng thansa, chini obo songbidhan, chini obo odhikar, chwng abono tubui mankha. Tabuk bo haino o dino ADC hapang swlainai hinwi salaio, uanama singcha oro khum bubarok phaiwi ADC hapang swlainai hwnba Khumulwng bumung da swlai tongno. Bukhuk song, khub nangkukmani kok. 1985 salo puila Bamfront ADC o khomota phaikha. 87 salo, 88 salo ek bosor swkang Sudhir Majumdar khomota phaimani swkang Prakton Mukhyamantri Nripen Chakraborty ADC headquarter আপাতত আগরতলায় স্থাপন করতে হবে hinwi Gorkha bosti o 7.5 kani jaga paijak, 12 lokho it twlangwi ADC ni headquarter Khumulwngo tubuyawi Gorkha bosti khaina kok. Aphuru chwng tortaja jubok, chwng MDC, chwng chini sara Tripura ni borokno thumsa khlai chwng choba khlaiwi Agartala o misil meeting khaiwi Bamfront sorkarno ADC ni headquarter ADC elaka o tubunani badhyo khlaikha. Pandani paithago dal bidal bodol yakarwi khoroksini voters romkha Tipra Motha bodolni bana, bodolni bana yapharwi borokno lamsogo sogwi naharkha pandao manjaknai naruairok. Mandaini simi Molini kokthum, Chini Khorang.